Thokriba thodok aduna Thoibi wakhal leina oikre masagi hana ka hena khanjanganbagi hainabi leirakpadunasu oikhibani. Hospital lagi mayumda putharaklabada cheksinna senajai Thoibibu mabu atomba luhenbana machal macha asibu yamni hena nuksijabani. Thogliba thodok aduna machal tattana yengsinjai asoi angam thokhidra haina. Numito sinthoi Thoibigi yumda laklame aduga wakhal sontakraba magi matagi pukningbu thembire. Thoibina ai kidaugadabano ai yam ikai mina ibu uraga ai maramda wari sanakhibado ai yam ikai jeye. Sinthoina themlae kai hena khanjilanuse migi wadi khara leiraga loina kauna khradoine. Lanchen banasu ai walana lawramni ko mana ibu hana hina tabadagi hena haina ramlaroi ko. Lanchen magi imada yam kana nai haye adugi school laktabaneba nangna pakhanda khanjale mana kisulana khalamloi kapanuse nang kapahin meladi amuwan thage hairani. Asi haiduna mapi taribado taithokpe. Thoibina Sinthoi how ai school home khradi nanga sulapna radoira kai gilapna doino lapna roise ai dum lakani manadi ai bu kaw khrani ko kaw roimi ai leri maksida ai na sengbada loina wari sani. Ngahek adumna Sinthoiga leminarami aduga adum masu jatkre ikan kanada Thoibigi mama lembi changlaktuna cha Thoibi Thombi nang marup lakline. Thoibi ngakna kana nangi marup ni haine aingi marup kana oirasano haina thoklakpada urakle mayam famnaba pothanaba ka atuki leiriba sofa atuda famliba nupa anido thongjal kanthokta leptuna yengduna leikhi Thoibi famliba mahaksu Thoibibu nungsina yengjaraklame. Thamoi thong hanglo haining luilam henbe thamoi thong hanglo yengjari base nangi maikai bune thamoi thong hanglo kari ki khangdilam henbe thamoi thong hanglo chinda pakraba athumba ahauba magul leiba wahaisu nangi nine nangi thamoi thong hanglo. Marup ani du ngasidi Thoibigi yumda direct lakle unaba Thoibina thoklakpada animakni yenglakle tapna changlaktuna mayukna nafam thei. Thoibi mama limbisu thoklaktuna haire bungo nang marupka wari tauko ima chalunbige icha singe oima Bunesorna khumkhibani lanchen mana tapna. Thoibi ai nang nahandagi lakpa ngaibani pausu thaba kuitre nang su school honglani hai thabaga nang bunaba laklibani nang aibu warubra wa amatadi hayuda. Thoibi kaigi tumin leirino atumna tumin leikino ai leirise nang kari soinu ubide. Thoibi se wa khradi hayuda haina buwasu thoklaktre aingondagi nang lapthokra haibu wahai se nataba atopa kari karambu wahai haisige khanbadasu ai khanfam thoktre adum haiganu ai nungaiti. Thoibi ai nangbu nuksiri ahanagum aigi nuksiba machilingda leiri nang lande haiba ikhangi nang adum leikino nang nabu yarabadi ai hujikso nangi damakta lepada akiba leiti ai na hinglise nangi asadani ase adum leikino ai nungaiti. Wakhal mapung fadrasu thamoidi mapung fakhre hinglibase nangini nangi asadani hairakle kayam kuina buchatkani tambangamdaba khongchat asida nokningdra asuk thazana haikhiba pakhang sab angang asigi wahai ase Thoibinadi thazana tariba maledana wari iriba ifauba yauna nokningle sinadi wari tariba pariba nakhoide karam oiramni khalludana adubo maru oide ikhoide lanchenbagi mafamda mikuptagi oina maru oikhibadi Thoibini Thoibi magi Thoibi lanchenbagi Thoibi. Haukiba wari kharaduda tauringai mapung luhenba changlakpa khanghaudre luhenbana Thombi ichal macha tabro ta Thoibi ikhang khangna ha kidhoragi nangba nasaga ngamdraba ha kisu tawdiye koiba satningdro nangba koiba satlusira dada suska tawraga
Kaida? Khangde, kaidano, hekta kuitharadawni. Thoibi nukfet tawra'i, machal machagi makukta nungsina nanthabiduna luhenbaso nukfet tawra'i. Somdana nahan warawduna chatkiba marup anido themba lakpani. Adubo yumda laite hairakle. Call tawi adusto paide. Matha ama haple atangdo. Adubo upay ama natraga ama tawduna. Magi marupo fangdaba yade khanna koithi thirakle. Aroibada hotel amada leire haibagi paw fanglabada location yengduna lakle. Laibak phabana mafamduda khangnaba mi leiramle. Aduna irai laina room number hangduna direct hekta changlakle. Doorbell khingbaga thong hangtorakpaga. Atangna phone do basu paide nayumda nina tana leige haibagi wakhal sukhande. Kari karamba arundri chachatlige mafamsida. Wado haina changlakle. Leiriba sofa tuda famtharae. Kyambana kaigi thiriba nangde. Akoi thibagi mahutta natudoina thirubadi kidauge. Atang nonglae. Washroom dagi lemba suthoklatpaduda atangna nakoi hom pullaga aibun horamdaba natro. Lembana minai noi masen kaunadabududa aina paw piuraga aibu hatga hairakadrana kibini. Pralinna adudi nang nasani yajariko nangse heart khar solese. Kyamba atangdu ansinduna kidore paw phoroktraba akoi paw chinbiu hairo. Atangna noi saukre haibagi ithemba laibani nupigi watokse wakhal nungai doba wari amoina sase. Lembana tangba nang nupi do kaina tho aduga ai nupi ama semagi sideya narasi. Atangna nupigi wa se tokse glass am hero. Kyambagi mangda khiliba wine bottle aduda mangak ingi tawduna hairakpani. Kyamba suwa khangna hairaga lansile. Wan sota yanungda tahankre mahi kharado. Pralinna itaw haiso haibani imanabi amalei yam thi phaba aduin sembirage kandi. Lembana as aina haliko karan tawno. Pralinna matang sida thawai scam yaurise kanano nangna semduisina. Lembana inangpi oigadobini yamna phai angang dikhra oiri ado nangna semningba mawongda semba yaradawni. Hojik matamse anghangni hena phaba ma leibani ko. Inaw nupido nang koiro lauro nungsiro sinap estaraani. Kyambana angang hena pai hairaga kaigino nangna nangi chahi lenga koiduna misnaga nungsinayiduna angang amoina try tawro kaino nangso yadaba ma leitawrini aigise nakhutna saga sangmarabo haisiba natragana mitsnado pregnant ga oirabo thagya surage. Oi hayaideni minai mitna phaw kanna yengjatraba ituni khangaba matang matam chadre pregnant oibaga. Pralinna yes chahi matang duga nupido chahi khara yengo last election kitana mahim palar hairapa soidrabani wasan mirakano dugide. Kyambana nanaw nupi semga hairise adudi ko nana mari mata oirakpa kei phibam nin nangise aha. Lembana itaw noin thazaroi angangdo yam phai masak na marom phazariba khangde inaw nupi oibira haidudi yam thi phazai ko. Akoi marup thamoi jawse mahagalui na khibada soidana nungshiba pokani. Aigi nupi ki manaw ne habagi thakatpaga nate ko. Mama mapa maupa singda loi phabani asengba saitana sakhi. Kyambana adudi amasida hairano ayuin hekto hotnarage. Wari tariba marup anida noi. Lembana nangdi pamdi frida pira phaw lawroi nangonda law haidi ai nachal nupi uidawdugi haibani. Lembana yare topic sense saurase taningakche. Amuk supunna nukminai marup singdo ngantani imung aduki miyoi pumnama pumlanglange magi mathau tawduna leinari amana amagi watabagi matam sangnade. Ayuke pung 8 tarakpa adwaidagi yum aduda mi khra khrasu laknaba haunare. Amadagi ani anidagi ahum ahumdagi mari asumna sumangdo pikek thalle. Lakliba miyoi khudingmak harauta yamna leibagi maithau ngakta oina tawe. Imung adugi machanupi Thoibisu kuchen chenduna amagi pakhona mukjat tawduna leibada ngahakta pothabagi matam phawba phangdrabane. Thoibigi mache mitsnagi birthday ki thoram ama yumududa pangthokli adugi ayukto chaksilibane. Adugine imung punglang langlibado chaktudi makoigi makharumda khra chatlaga leiba lampak macha aduda chanagadabane
ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯑꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯐꯕꯇ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯃꯃꯥ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯕꯒ ꯕꯥꯔꯗꯦ ꯒꯔꯜꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯀꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯅꯦ ꯃꯤꯠꯁꯅ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯅꯕ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯄ꯭ꯂꯦꯠ ꯑꯃꯗ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯀꯣꯛ ꯊꯤꯜꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯅꯥꯎ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯃꯤꯠꯁꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥꯗꯣ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯥꯅꯤ, ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯐꯝꯅꯤ, ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯆꯪꯍꯟꯒꯅꯨꯀꯣ"꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ "ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯨ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗꯀꯣ"꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ"꯫ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥꯁꯤ ꯁꯥꯎꯕ ꯊꯨꯏ, ꯐꯕꯁꯨ ꯊꯨꯏ, ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯚꯟ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯆꯤꯟꯒ ꯈꯨꯠꯀ ꯈꯨꯠꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯟꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥꯎ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗ ꯃꯅꯥꯎꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯨꯠꯇ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯤ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯡꯒꯟꯗꯦ, ꯍꯥꯏꯉꯝ ꯇꯧꯉꯝꯗꯦ, ꯃꯤꯅ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯊꯤꯗꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯕꯤꯕ ꯃꯤꯗꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯕ ꯀꯥꯎꯗꯅ ꯂꯣꯟꯈꯤꯗꯕꯗꯨꯗ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯅꯕ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯀꯕꯣꯛ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖꯩ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯥꯔꯒ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯔ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯀꯕꯣꯛꯇꯨ ꯆꯞ ꯁꯥꯏꯔꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯄ꯭ꯂꯦꯠ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤꯅꯦ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯂꯒ ꯆꯥꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ"꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯐꯠ ꯀꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯈꯩ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯂꯥꯝꯗꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯐꯥꯔꯒ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯃꯦ"꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯁꯨ ꯃꯨꯛꯇꯅ ꯆꯠꯂꯣꯏꯗꯧꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯂꯝ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯕ, ꯅꯪꯅ ꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯛꯇꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯅꯊꯤꯕꯣꯡꯗ ꯄꯤꯖꯕꯤꯕꯩꯔꯥ ꯍꯥ"꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ "ꯑꯁ ꯆꯦ, ꯌꯥꯔꯦꯕ, ꯑꯉꯥꯡꯅꯦ, ꯈꯪꯗ ꯇꯧꯖꯔꯤꯅꯦ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥꯅ ꯐꯥꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯃꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯗ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯃꯉꯣꯟꯂꯣꯝꯗ ꯐꯠ ꯂꯩꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯤ꯫ "ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯈꯥ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ"꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯝꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯄ꯫ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯨꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯆꯤꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯈꯥꯝꯇꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯊꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯇꯤ ꯁꯔꯠ ꯑꯃꯒ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯄꯦꯟ ꯑꯃꯒ ꯁꯦꯠꯂꯤ꯫ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯁꯨꯁ ꯑꯃ ꯇꯣꯡꯉꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ "ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯑꯅꯤ. ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯕꯥꯔꯗꯦ ꯒꯔꯜ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯂꯩꯅꯍꯧꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ"꯫ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀꯤ ꯃꯨꯠꯇ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ, "ꯍꯨꯏ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯐꯥꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ"꯫
Yengamdra ahumdo mayum yawnaba prap lagle. Mi ayambadi lampak macha adumda chetnakrabani. Asumna mitsnasu lai khuramba changkhringai. Thoibiga nupa amadugasu lampak macha rumda lakminai. Nupa aduna nangdi lai khuramba yawridra. Thoibina tabna khumlae. Yawroi. Thoibida haife nukmi yenglamlaga amuk hanglae nupa aduna. Kaige. Aigi sunatana. Aday imaga babaga ichega ikwiluna sumda laikhradi. Awat apadi kanana panabini. Aheng aigi kanda ayi mukhairamaga loire. Tamoni sulairi dudi. Thoibi khumdre nukpadamak nukle. Nupa adusu wangang lakdre. Masu nukfe tawrae. Asumna lampak macha adumda yuraduna. Thoibi mathau tawduna leire. Amada amuk chen tawribado. Laptakna nupa adunasu question sanaduna yenglibane. Mathau amagumna nokfet. Thoibiga nupa amaga laptak. Thengjana khibadagi Thoibina maningkarahanduna ngakpangamda tusinkhiba. Aduga amuksu nupa adugi mityeng nayeng. Kari no kharaso haibagum tawri. Laptakna ubane. Nasai Thoibiga lakminakhiba nupa aduna. Bisumdu suklap tawna. Mitkuptaba makai laptak. Masafanna makhut anina khongraw pocket humduna. Chatkriba nupa aduda yengduna lay. Mitsna amadi mama mapasu lampak macha adumda lakle. Pukham thabasu loiraduna chak hapasu loisilakle. Mahi magi chak pukham amamamda famba changnakre. Thoibisu bamo lairiba adumda karigumba wa khara haigi haiduna changnaba hotnaringai. Ngasai maga thengjinakhiba nupa aduga amuksu thengjinare. Thoibi mamai nunthaduna leptuna lay. Lanchenbu sitana. Yamche narakano. Amuksu machin chingkhatlaga wa makhatare. Chumna satpasu haitabi nangna kaigi miraktilino. Chak chabasang layini na tawrido ikaibabu khangdi. Chanadabi sidi. Nukram hakram naramlaga changkre. Thoibi manung yawna changlurabani. Adubu mathuklakle. Lampak aduda changlakfam gate macha ama paliba adwaida. Thoibigi makhut tapharae. Thoibi mamai leithoktuna yenglae. Tombi kaidano. Miloina chak chabasang nakre. Ai nang thirakpani lao. Thoibina wakhumba nangjungai maningdagi lembina. Cha Thoibi chatlo. Yumdagine aina ngarang tongana thamkhiba phirani do amukta lawrucho. Mitsnana kainima chak chabagi miloina changnakre kona lawro. Iharo ye kona lawba chalo. Chak do aina tongana khaidoklaga thanamlage. Asi hairamduna lembi hathu changkre. Mitsnana lao aiga punna chase. Nakandagi ngasaidagi masakta khatpa nupadu changlae. Aina haidrona. Wado haibalo henkidre Thoibi machedu unsinduna. Che chango. Imagi phido ai lawraga lage. Yagadro nangba. Yani ba ai dum chatlaga lawruge. Asi hairamduna machena yaliba. Magi makhutto namdana satlaga ketudagi thokre.